aga kuidas siis on 10 said? See on üks teine app. Jaga ekraani. Oota. Ma võtsin tapan, oota. Kahekesi tiimi võt solodest. See teile vä? Ära, aga sa oled OG vä? Jah. Tegin ühele, just tegin 1-0. Nice. Aga kas sa nagu, kuna sa alustasid? Keskendud meid. Siin on suht head mängid nagu. Oh my god, shit on! Mõlemad said ära, tere. Mis tuli veel, tere. See on veits lag. Mida see jobimull tahab reaalt? Jobimull. No fightid ikka vä? Jee. Teed! Let's go shit on! Rob Stank. Tere! Shit on. Kusik. Ma ei tea, mis on. Aga sa, kui sa vajutad seda, sa lihtsalt viskab siin nagu ehitamisse. Nagu ükskõik mille peal nagu sul on jäänud see. Kunagi ammu kasutasid. Vähel loll, tere. Kus ta kuuli sai? Ülevalt. Ma ei tea reaalselt kuhu minna lihtsalt. Sa pead shifti peal hoidma. Ma mis ikka. Ehe pede. Ära lase. Ma ei saa uksest sisse. Vahest ikka koodin ka siin mängus. Ta hakkab lõpus sitaks läägama. Mida vittu? Kuidas, kus see setting on? Siin vist ei ole seda setting. Kebohe. See nagu töötab, aga sellel ei ole seda settingut. Et see ei glitchiks. Need põhimõttes see ei tööta. Pulti peal võiks proovida. See mäng läägas korraks, ma olen nagu suur. Oota, see on nagu need skinnid, sa saad ise ka valida või? Ei saa kahjuks. See on mingi bug. Ah, siin saab mingi linkiga. Saad mingi linki ja siis... Tää klatsid ära nende. Vennad mingi oskavad mängida ju. Äkki. Tere nüüd ma tean, millest sa rääkisid.